Aso lua manuia lo tātua tunu ma lau whaafonga le isi fo ile nei wha o poponga o tala inisi o mea lo te tupu lo tātua tunu i Samoa o siba ye lau whaafonga. O lo whaatino pe leo mai au se tā lia mani usila, ia ngā yoi ngai whaailoa aile wha maoni lo lātou so tanga ma ngā lulue whaatasi ma leo o lo tātua tunu i Samoa. E na ua ngai whaatasi se lātou a se singa ma le sui komisina o mtanga luenga o leo i Samoa, le ia taua Samuelu wa whamasanga le motele sa la whai. E a sia mamata i tuwina le whaatinonga o lātou ngā ruenga, ma whaatara no whaafita auli malu i tauolo o lātou whesanga e. E sa ili eini whesosoani ma le whainga paanga ma leo ni usila ma au se tālia, e whaamama aile a venga. I lea sia singan fo ina tue e sui o leo me au se tālia ma ni usila, ni afi mo li se tolu, mo ofisa o malo le malo i whangamalo, a sau mawaito muli. Whatase malfo ino ni seki on mea fale, e se tasi o fale i le ofisa au tui to sivi, e whaamautu iei i lanto e suru wha ia tu mo fiso swani, ma ia fiango sa wanga. O se asia singa o whaamaru sia i le tūlanga wāwala latol so tanga, o le whainga paanga a leo Samoa, ma leo ni usila ma au se tālia. Wa le ngata i le ofisa au tui i pia, e wa whao atu fo i le fisosoani i on ofisa le motele sa la whai, e le whanau nonga na i e leina tutusa i le whaantinonga o nanga i motu e lua. Mai le whaamasinonga, o le wala unga le amatanga o le vaiasore nei o le mata opu lea, o lo molia ini ali se to tolu, e le maliwa o se tamaa limas fultoto sanga le matua o soi fua, e nofo mau i Amerika e ne malanga mai Samoa se whaanawilawelo na ainga, ai sa ta whaua ne se tasi o pō i le whale ainga ma le pā le tau mea sina hideaway. Le o lo tua ia ila tau i e to tolu le wha o ngā lima, ma liwe lava i lea pō. O le li ia lui ma Vincent e Sarah. O ila ua ia mai lava lea fio anga o motaa, ai whainga ruenga skula tia i le pā. Ma le li ia ala pati ropeti, o le tua ngane leo le ana le pā ma le whale ainga, na tali te e o na mō lianga. E na ua mai a maile mata aupu mai le potu whaamasino ma ngā ia nei whafo. Na sa valia ni aile li Europati, ma tu i se tasi o te o le ua maliu. E le pei o na whaeloa mai le tua whawhino le ua maliu i au telefou. Wa lewa o na fola le tamai a Europati, le fia wha o lima ila na whanau tama le to lua. Le lava ua ia whaataunu ina i luma o le whale whaamasino. O le isi to lua ila ua o lo omolia, e le tu inatu sa la tali te e lumal whaamasinonga, e na talo sanga le la loia, o lo wha awau sa la to feutana inga mai la ua, me tu inatu ai se tali. Na wha ai loa le tina maa fatia, o le tua whawhine le o le ua maliu, wa mai a fwoi o na wha audu le la tu tangi le ofisa o leo, e wha asanga e le wha o ngā lima lea na wha atino e ropati lumal whale whaamasino, o mōdianga o le wha sio tangata wha moina, o lo tua ia i la tau i e to tolu. O le aso se fulma le fito le maasina le nei, o le ato e wala awal nei mta au pui luma o le whaamasinonga. Wa a mata le taamisang kio i kiti Samoa i le motu o polu, le wa a mata lia le malai vai lele, mo au e tolu se fulma le lua le wa mai a restala. Wa vai nei puru e wha, ma le wha moe, o au e valu pito i lungo le taamisanga i upolu nei, ma awe valu pito e lunga ma le moto tele sa la whai, o le asa o atu le sa ilinga siampini, mo le vaiaso mea sina Samoa, le wasui ai i le te wila pe o na masani e tausanga te tasi. O le fionga le minister mtanga luenga o tupe maua, le fionga paunga toe matavo i tala le paunga, sa whai masui o le malo e sa unoa le tala aloa iai, le ata amilisanga kirkiti Samoa. O le pepo whamtalanga mai i le uni le kapiliki le atunu o, o lo tu ina mai eise tāno sanga le martelo le atunu o, e nisi o whamtalanga le sa o lo tu ina i lunga, e le mafua anga le maliwe o sa tasi o alo ta alo le atunu i le ta alonga le aso tō nai umawai. Ma o a whaamanino mai e le pepo whamtalanga, e wi i se vivesi na tula i mai le vao tamata a alo, ai o su esu enga o lo whaanga solo pea, o lo maa wai o se maioso, mai sa le i mawhai o na whaasau ina lo na soi fua. Pei tai o lo wha wau pe i Yesu esu engal matanga luengo leo le mata aupu, ma te talo atu pe lava i le atunu usa mai mo ina le ata alonga, e na ia feso swani e tu i natu niata na po ina,
e langolango ai la tu so e suenga. O tala fowia, whamdia le tue le ni aso i ngā ruenga le awhenga i malo tātua tunu, wha soifuia.